kaselehlie maing ko, pwehn wiliandi irail wahnpoaron kan en UCCP ong nan radio program en Protestant Hour en rahnwet. I men luke kupwur koaros ong nan sapwellimatail padahk en rahnwet. Mwein doula, I men wia tungoal sakaradahn keipweni wa pahn kupwuren Erekso en Pohnpei, ong ki soukohp, lapalap koaros en nan palien tiahk, government, oh sapwellimatail wasahn kaweid en rahnwet patohsang nan dahme I nan Seims irelaud 2, iretikitik 14 imwisekla 21. I pahn patohwan wadek iretikitik 14 me mahsanih: Riei ko, dah katepe aramas emen ma e nda me mie eh pwoson, ahpw sohte eh wiewia mwahu? Ia duwen soangen pwoson wet? Pahn kak mourkihla? Oaralap mahsanih, pwoson mwahl ehu ma wiewia sohte iang. Pwoson mwahl ehu ma wiewia sohte iang. Nan Ipru irelaud 11, iretikitik 1 patohdi, e kasalehiong kitail koasoipen irail olen nan kadehde mering kei, me ndandala rehn Kauno pwehki ar pwoson, me duwehte Epel, pwoson me kahrehiong eh wiahda meirong mwahu ong Kauno. Apraam, pwoson me kahrehiong eh wiahla kompoakepahi en Koht. E duwehte ma kitail pahn tehk, pwoson me kahrehiong arail wiahla aramas kenken kei pahn kupwuren Koht. Eri, ma kitail men kenken pahn kupwuren Koht, kitail uhdahn pahn ahneki pwoson. Ihme kahrehda ansou me Sises ketido nin sampah wet, ansou tohto e kin kamwahwihla me soumwahu, kamwakelehda me mihla nan dihp, sewese irail kan me ahneki kahpwal en kepinsalehda. Nan Madiu 9:22, Sises ketin pirekeklahngete mahsanihada liho, e ahpw mahsanihong, koapworopwor lao, pwe omw pwoson en e pahn kakehlailda. Ni ansowohte liho pahn kehlaildahsang eh soumwahu. Kasalehiong kitail me pwoson ihme wia wini en nan pwungmwahu en ngehi oh Kauno. Ma I pwoson Kauno pahn mwahu, eri Kauno pil pahn kesempwalkin ie, oh I pil pahn kenken reh. A ihme kitail anahne, Kauno en kak kesempwalki kitail, duwehte e kesempwalki irail olen nan kadehde mering kan. Nan Sohn irelaud 3, iretikitik 16, e kasalehiong kitail me ma kitail pahn pwosonla Sises, kitail pahn iang ale mour soutuk. Me wehwehki doadoahk mwahu me Sises ketin wiadahr pohn lohpwuo, ihte me kitail pahn kak iang alehki kapaipe ma kitail pahn pwoson Sises. Eri, ia duwen, ia uwen pwoson me komwi oh ngehi anahne pwe kitail en kak iang ale mour soutuk? Sises mahsanih me omw pwoson pahn wehte weren kadiring, ke pahn kak kamwakid nahna oh kidilahng nan madau. Ia wehwehn met? I pehm me karasaras pwoatet kak wehwehki ma kitail pahn pwoson Sises, ahpw nahna kan me mihmi masloalatail, me kin lidere ei pwoson Kauno, lidere ei pahn wiewia kupwuren Koht, pahn kak doisang nan ei lamalam. I solahr pahn ahneki peikasal, a I pahn koapworopworki oh kamehlele me ni ei pahn papah Sises pwehki ei pwoson, I pahn iang ale mour soutuk. Kahrehda ni ansou me kamourada Lasarus, e pil pwurehng katamankin kitail me ma pahn mie omw pwoson, menda ma ke pahn mehla, ke pahn momour. A ma sohte omw pwoson, menda ma ke momour, ke melahr. Ire wet inenen kesempwal pwe kitail en mwahngih me pwoson me kitail anahne momourki ansou wet, oh lel ni ansou me palingehn kitail pil pahn diar komour. A ma sohte pwoson ansou wet, a ni imwila, pahn ngehnitail sohte pahn kak iang ale mour soutuk. Nan soahng me Pohl wiewia seli seiloak pohn sampah wet, kitail mwahngih me e pil selidi. Nan pwuken Wiewia, irelaud 16, e kasalehiong kitail me ni ansou me irail selid nan imweteng, soun sile imwetengo pilahnehda pahn kamehlele pein ih, pwehki irail me selidi kan ar sapwedekda sang arail selidi. Dahme Pohl padahkihong silepe, ke dehr kepikala. Soun apwalih imwetengo kalelapak, a dahme I pahn wia pwe I en kak mourla? Pohl padahkihong, pwoson Kaun Sises, a kowe oh omw peneinei pahn mourla. Nan wasahn kaweid, kasalehiong kitail me pwoson me Wiewia sohte iang, pwoson mehla. Eri me tohto kin kasalehda me ire pwukat re uhpene. Ahpw ma kitail pahn tehn, Sises Krais ih me wiewia mwahu. Ma kitail pahn pwoson, kitail pahn ese wia dahme mwahu. Me iei momourki wahn ngehn. Kitail pahn ese limpoak, kitail pahn ese kadek, kitail pahn aktikitik, kitail pahn wia mwekid kei me wahn ngehn pahn kasalehda. Peiren aklapalap pahn pedoi. Ih me kahrehda mwohn Sises eh pahn ketilahsang sapwellime rong ko, a padahkihong irail, kumwail pwoson Koht oh pil pwoson ie. Pwe I pahn kohla kaunopada amwail wasahn kousoan. Ma I pahn kaunopada, I pahn pwurodohng kumwail. Wehwehki mehmen me pahn pwoson Sises, de mehmen me pahn wiewia kupwuren Sises, a ih me Sises pahn kaunopohng dowen. Eri, ih kesempwal en padahk en rahnwet me I men padahkihong kitail, me emenemen kitail anahne kitail en ese oh wehwehki dahme kitail pahn wia pwe kitail en kapwaiada kupwuren Kauno. Eri Sises mahsanih, kumwail pahn momourki wahn ngehn. Eri wahn ngehn en Kauno pahn mihmi loalatail, a ih atail pahn kak wiahda wiewia mwahu. I men pwurehng katamankin kitail padahk me Suhd pil wiahiong kitail. E padahkihong kitail me kitail en kin kangkakehlaka atail pwoson, ahpw kitail en kaparokin kitail soangen aramas akan me pahn pwarada, pwe irail pahn iang kitail kaweid kei me pahn kakete kadohng kitail sang pahn kupwuren Koht, a kitail sehse. Eri me kahrehda nan mour wet, kitail en pil tehk ihs me apwahpwalih pelien lamalam akan, ihs me apwahpwalih atail mwomwohdiso kan, ihs me apwahpwalih atail pelien tiahk, government, ia duwen mwekid pwukat ni arail kin pwalih kitail. Kitail sou kin dohkihdo sang pahn kupwuren Kauno, a ih me Suhd men kaweidkin kitail. Kitail en kakehlaka atail pwoson ni atail pahn kapakap ni manaman en Ngehn Sarawi, me wehwehki kitail en momourki mour en pwoson, kitail en pahn kapakap. Pwe ni atail pahn pwoson Krais, Krais pahn mihmi loalatail, a kitail pahn kak kapakap ni mware, oh e pahn kak pasapeng. A ih me I men pousehng kitail rahnwet. Nan sapwellimatail padahk en rahnwet, pwoson riau mie. Eri ehu pwosono e mwahl de e mehla, a ehu pwosono e mour. Eri I men kadehde me sohte me mwahusang pwoson me mour mihmi loale. Pwe ih wasa kapai oh ketin laud kitail pahn ale ma kitail pahn pwoson oh wiewia patpene. A ma kitail pahn pwoson ahpw sohte wiewia patehng, eri a kitail pahn pwoson mehla. Pwehn keirala ei tungoal weliandi UCCP rahnwet, I men pwurehng kapwurehiong me Semes men kasalehiong kitail me sohte katepen atail pahn poakepoakehla aramas emen me kitail wehwehki me kitail kak sewese, kitail ahpw sohte sewese. Pil sohte katepen ei pahn apwahpwalih aramas ekei nan iasada me re anahne me I kak kihong irail, a I ahpw sohte kihong irail. Eri padahk wet pwekpwekdohng kitail rahnwet pwehn kak sewese emenemen kitail ong nan ansou apwal, mwein saledek, mwein pilipil, me emenemen pein kakaun pein ih. Mwein Kaun Sises en poahsoan en mour, sapwellime pwoson pahn wehiukalahng wasa me Sises inoukihong kitail me pahn kaunopada, ahpw pahn pwurodo. Eri, kumwail dehr nsensuwed oh pahtou, a kumwail pwoson Koht oh pwoson Sises. Kalahngan en kupwur koaros, oh ih met Kauno ketin kapaiada sapwellime mahsen.